Dah. Alhamdulillah. Akhirnya dapat kerjaan. Semoga kali ini kerjaannya bener ah. Nggak kayak kemarin tuh. Dikerjain mulu gua. Udah rapi. Udah wangi ya kan. Tinggal berangkat. Berangkat ah. Opang, Apa sih nya? Elah. gaya-gayaan mulu. Ini rantai apa ini dipakai? Rantai kuku namanya. Kemarin kuning, sekarang begini. Gua malu amat punya anak kayak gini ya. Keren ininya model. Udah jangan belaga-belaga mulu ini. Eh, Bawain elah. ya bantuinnya. Ah, mau beginian? Ah, nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau, Ya nggak mau, nggak mau. elah, gua punya anak begini amat ya. Oh, Ini kan bisa bawa sendiri intinya. Nya udah capek, tangannya ini udah pegel dari depan Ya bawah ini elah. berat. Biar kecil juga. Deket sini ngono sono ya elah. Berat tangannya sakit. Ah, nggak mau. Gua bawa segini aja kagak mau. Nggak mau. Nggak mau. Intinya nggak mau. Gue punya anak kayak gini banget ya. Udah, mau cabut. Ya. Aduh, gue puyeng punya anak kayak gitu dah. Pusing gua. Mantap, udah rapi, tinggal kerja. Neng Siti. Bang Kojek mau kemana? Hah? Mau kemana? Mau kemana? Mau ke hati kamu. Nih bisa Oh. Masa ditanya sih mau kemana, udah rapi gini, udah ganteng. Ya aku kan mau nanya mau kemana? Oh, Neng Siti mau kemana emang? Mau ke depan. Hmm? Disuruh sama Nyak. Ya udah kalau gitu abang ke belakang deh. Di ngapain ke belakang? Yang ada tuh ke depan Bang, bukan ke belakang. Iya apa sih? Kok Bang Kojek sekarang jadi kayak gitu sih? Enggak dong, gagah. Gagah dong. Itu kan hanya bercanda. Iya. Ya udah intinya Abang mau kemana emang? Rapi banget. Iya, abang kan mau kerja. Kerja di mana? Jadi sales obat. Ah, sales obat. Iya beneran. Di mana? Hah? Di mana? Itu di depan. Depan mana? Pokoknya sono Mm. belok kiri, belok kanan, nyemplung dah. Ada dah pokoknya dah. Orang serius juga. Udah ada pokoknya dah. Dapat info dari mana emang? Dari apa ya kemarin ya? Dari info lowongan kerja gitu sih. Aku nyari-nyari kerja. Kemarin baru ditipuin juga kan aku, makanya aku harus hati-hati nih, harus lebih teliti lagi sekarang. Ya makanya jangan mudah dibodohi. Mm-mm. Kan kemarin ditipu juga sama Bang Gaga kan? Itu dia makanya untuk uangnya habis. Satu-satunya itu lagi. Aduh. Ini mudah-mudahan kerjaannya bener, doain ya. Amin. Iya, kan bisa nanti. Ya udah sana Bang. Kita bareng-bareng mau ke depan kan? Sama. Tanya Abang mau ke belakang. Enggak dong, bercanda. Muter nggak apa-apa dah jauh, asal buat ngisi. Kayak tadi gombal guys. Yuk. Misalnya ya udah yuk. Yuk. Cheers. Apa nih? Apa lu? Apa mulu? Kayak punya duit aja. Ada lu. Gua aja kadang nggak berduit ini gimana ini? Lu seret? Iya. Tuh, Kenapa berhenti sih? Aduh. Lihat aja. Apaan? Mantap tuh, Bos. Tuh. Apaan sih? Mantap-mantap tuh aja apaan sih? Mantap. Seger nih. Gua punya ide nih. Punya ide apaan sih? Yang lu lihat apa? Kagak jelas. Ya kan, di situ. Gua punya ide nih. Lu ngalihin tukangnya, gue yang ngembang. Tukang apa? Tukang bangunan. Tukang mangganya. Oh, oke. Kalau tahu gimana? Bayar ya? Ntar gua itu mah urusannya gua udah itu. Bayar kagak? Bos. Iya. Ngomong-ngomong kok tuh mangga mirip sama Lu, Bos. Apaan? Anjay, Apaan? lu, Bos. Ngatain. Lu, Bos, lu, Bos. Apaan? Udah banyak yang lonjong, Bos. Gua kagak bos, gua bela lu. Hei, lu pada. Lu. Jangan begitu. Begini begini. Ini tuh nutrisari kita. Sama aja lu, sama aja lu, sama. Bos. Ya, akalin yuk. Udah yuk, sono. Dia bayar kagak? Ya, intinya mah slep cabut. Ayo, tunggu yuk. Udah. Nanti aku telat lagi. Itu si Siti. Mirip banget sama Bang Ojek. Ih, orang dia jadi papa. Ih, kan itu kan punya gua. Ajarin. Jadi Ih, pokoknya gue harus tumbuk tuh orang. Gue harus cecek, gue jinjit tuh orang. Biar tahu rasa. Mantap. Ini doan, Bang. 25.000. Woi, mahal amat. Manis nggak nih? Manis lah, boleh coba. Mangga mana nih, Bang? Aduh, Mas. Enggak, Bayu. Mangga Bayu. Bang, main, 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 main. Ambil kabur. Aduh, ini pada kabur semua ini. Pada kemana ini? Mana dagangan berkurang, anak bini belum pada makan. Aduh. Merapat, pasti bisa terpikat. Wanita-wanita pasti terpikat. Waduh, Ah, jangan pakai mata dong. Jangan yang bener dong, Bang. Aduh. Aduh, gimana sih lu? No, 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 nggak apa-apa. Tuh, jadi kotor nih. Aduh. Nggak apa-apa, celana lu kotor, asal jangan muka yang kotor. Bang, Bang, Bang. Mau beli ini nggak? Obat apa itu? Obat apa? Obat pemikat. Aduh, jangan dah, gua udah punya cewek, bro. Oh, nggak enak gue. Jangan. Belum ada laku, Bang. Satu aja, Bang, Polaris. Udah mendingan lu jual sama tukang nyamuk. Kali laku lah. Ya, obat pemikat lah. Jangan, nggak boleh pakai pemikat dosa, tong. Berapa duit ini? Berapa duit ceritanya Murah ini? aja, Bang, Berapa? 50.000. 50.000? Iya. Aduh, duit di kantong gua ada ceban. Dapat gak? Udah 45 dah. Buat Ya. gua dah penglaris. Nah, 30 dah ya. Penglaris, Bang. Belum ada laku nih. 20.000 gua bayarin. Ah, 20.000 nggak bisa, Bang. 15 dah, 15. Nggak bisa, Bang. Lu nyolot amat lu dagang lu. Dah lu. Kita akhirnya bisa bakal tangkap. Nyong. Dari mana aja lu, Bos? Cela telat Udah kenyang gua. Cok, bilangin bos lu. Telat lu datangnya. Lu mau tahu Lah. nggak? Woi, bos, Apa lu nih? mau tahu nggak? Gua udah makan 10. Wadah, wadah, wadah. Bau banget nih. Bau nih. Bau nih. Bau. Bau. Cum, marahin, Cum. Masa keteknya bau banget. Wah. Oh, mandi ngapa mandi? Keteknya bau sentri. Lu ngapain lu? Ngapain lu? Ngapain lu? Ngapain lu? Ngapain lu? Kamu saja. Bos, Apa? ini kita potong. Ah. Bos setengah, kita bagi tiga setengahnya. Jalan. Terus dulu dong. Intinya tenang aja. Nah. Ya, kita mah. Kita makan di sini apa di mana sih? Kayaknya rame banget deh. Banyak yang ngeliatin nih. Ya udah deh. Ayo. Ayo, yuk. Bagi-bagi lah. Ayo. Apa nih? Ah, lu tolong. Lu mau kemana? Ampun, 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 ampun dong, lepasin dong. Ini gue lagi kerja, udah dong, jangan gangguin terus. Ya kerja apa lu katanya lu? Bau banget sih. Bau aspal. Bau aspal lain lagi ini nih. Buat curut bangke. Ah. Aduh. Lu ngapa lu tanya ngikutin? Ini gue lagi kerja bukan ngikutin lu. Pede banget sih lu. Tanya kerja apa lu? Nih, gue jadi lagi sales obat nih. Jadi lagi sales Apa obat. nih? Coba jelasin dulu, jelasin dulu. Mau nggak lu beli? Gue sejelasin, gue males jelasin. Gua sih mau aja. Yang penting lu sedetail-detailnya jelasinnya. Nggak deh, ini obat. Gue kan Ya. baru ngelamar kerja nih. Obat pemikat hati namanya. Pokoknya kalau lu minum ini, cewek langsung, oh, kelepek-kelepek. Lalu gor-gorin gua lagi lu, yang bener lu. Bau banget sih lu. Sumpah dah. Bau banget ih. Udah. Apaan? Tuh. Beli dong. Kita kan Itu restoran nih. apaan ini mereknya? Mereknya obat pemikat hati. Dia emang nggak merek. Dia diramunya pakai hati. Terus? Pakai Apa? penerawangan Apa? secara meditasi. Ah, Makanya jadilah ini obat pemikat. Obat pemikat hati. oh, lu bohong, awas lu ya. Kagak bohong gua. Hei, Awas. ini obat gak sembarangan untuk orang. Hanya orang-orang terpilih kayak lu nih, berarti lu terpilih. Bener nih. Beneran. Gimana mau? Ya, ya udah, gua beli nih. Udah nih. Awas lu. gua 50.000. bohong lu. Ini 60.000. Nih. Tolong aja. Tolong. Udah lu sono. Pak Ire. Cuek lu emang. Untuk belum laku. Dagangan diambil. Sana mana ya? Sana aja. Ketemu lagi sama dia. Ini bener nggak ya si Kojek nih dagang obat? Coba gue tes dulu lah. Katanya si pemikat wanita, bener apa kagak nih? Kalau kagak mah awas aja. Coba dah seruput dulu deh kita. Lah, ngapa ini ya? Kepala gue ya? Ya. Ah, ngapa ya? Aduh. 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 Kok puyeng gini kepala gue. Aduh, Gojek ngasih obat gua apa nih? Ah, awas gua ketemu lu. Gua bejek kepala lu. Aduh. Kepala gua puyeng banget ini. Aduh. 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 Ah, lu pada di sini. Ah, iya. Si Opang kemana? Sono. Ah, elah cup, cup lu apa sih tuh sono dia sono. Opang dari pagi belum pulang. Nggak tahu. Tadi kita habis makan mangga, nggak tahu dia kemana ya gak? Tahu nggak tahu. tuh? Ucup kali tahu ya. Cup kasih tahu dah, Mana Mak. Cup? Ngumpet selokan kalinya. Iya. Emang anak jelek banget juga cari-cariin. Oh. Jelek juga orang. Coba cakep kucing gua kagak cari. Penculik juga ogah nyulik dia. Iya. Hai Gaga, Apalagi nyai. gua titip pesan sama lo. Kalau si apa? Opang datang ke sini, bilangin dicari mamanya. Iya, ntar dulu, jangan kabur-kaburan. Ini take away apa delivery? Taekwondo. Wah, bisa aja. Iya, bisa aja. Tongkrongan kagak megah, kagak bener. Oh, dikitin soalnya. Yo. Lu pada kagak semegah. Bodoh amat, kita mah menggah-menggah aja. Gua udah gede kok sama tongkrongan lu. Gitu, gede, gede. Nanti masih cariin kita. Iya, nanti Ntar kalau kangen si lagi. Opang pulang, Bilangin, nyanya nyari. Iya, nanti dibilangin. Ya udah nya sono. Jangan lupa tuh sepatu kacanya dipakai. Cinderella kali ya. Bor bor bor. Nyak sama anak sama aja. Sandarannya semua. Obat, obat. Aduh, belum laku lagi. Malah sepi banget ini. Aduh. Ini bukannya obat yang tadi ya? Obat gua kan ini yang gua jual. Yang gua jual sama opa. Udah nggak bayar. Badannya bau banget. Ih. Coba gua lihat dulu deh. Kayak bekas diminum deh ini. Ah, kok racun tikus? Udah, jangan pakai mata dong. Jangan bener dong, Bang. Oh, gua tahu nih. Pas tabrakan sama siapa tuh yang cowok gendut itu tuh? Berarti ini apa dong? Nah, ih, aduh, mampus deh gua, mampus deh gua nih. Si opa minum racun tikus sih. Ih. Aduh. Malah gua sakit aku. Aduh, aduh. Diam, diam. Keep roll and action. Aduh. Ngapa sih kalau jalan lihat-lihat dong, woi. Action. Waduh, bangkrut di gua. Mana kentang? Boleh deh, Bang. Yang mana ini? Yang ini sekilo. Marah bos, marah, marah bang, dia nggak marah nih, abangnya nggak marah.